Hopi orguyoso di nos coleganan cu nos a man den man, nos a keda lucha pa nos logra haya e diferente gobiernonan na mesa y hopi orguyoso tambe di Minister di Salud di Aruba, señor Schwengle, cu a tuma e reto ora cu nos di IPKO a propone esaki pa bin e conferencia aki pa nos por yega na cooperacion concreto den Reino ariba tereno di salud y cu el a haci tur su empeño, el a bishita tur e islanan y caminda cu el a logra tambe haya Hulanda kinan presente, Minister Schippers tambe cu tey nan presente, Minister tambe Whiteman y cu da Sint Maarten tambe ta na caminda y mi ta kere cu esaki ta un momento historico pa salubridad publico di Aruba, unda cu nos ta logra cu nos paisnan tambe hunto pa asina nos coopera pa manera cu esnan di PAHO, representante di PAHO y señora Elders tambe trece padilanti di cu ta hopi importante cu paisnan tambe hunto pa por yega na otro y unda cu bo mester yega zorg tambe pa bo hendenan bo healthcare ta habri pa un y tur y nun prijs pagabel pero di alto calidad. Anto, esey ta e meta tambe cu nos tin y mi ta spera cu y mi ta weta cu calidad di tur e discursonan ta hopi halto awe, ma haya great tambe cu ta wordo bisa cu un aspecto importante di nos como persona ta e happiness, si nos ta sinti nos contento y unda cu en berdad nos salud ta un parti tambe di pa nos por sinti nos mes contento y cu tin diferente componente y cu nos hunto tin cu yega na dje pa nos por bo ta bisa en berdad duna nos pais, nos hendenan, e futuro cu nos kier, so esey nos kier pa e ta pagabel y cu e ta manera bisa duradero, cu nos por garantisa pa nos hendenan den futuro y seguramente cu e esfuerso akinan, mi ta kere, no ta no lo keda akinan, ta kere seguramente ministernan, pasobra esey tambe ta un di e peticion cu nos tin pa nan bay sigui traha hunto pa asina por yega mas palabracion conhuntamente.